Быйыл районыбызданын Айык ауыл республика бәйгеһендә азнагылдар яклай. Көндә тиерлек бында мәдәни саралар, спорт уеннары, төрле өмәләр, йыелыштар үтеп тора. Был авылдың уңган халкы бердәмлек менән алдыра. Алмағыз. Біз қайда кетіп барағыз? Біз тәуекен yoqlarına gitip barabız. Maksus harbi hizmetteki yigitlerimizge әдірек гуманитарный ярдам егайнақ. Нәскилер, бiyeleyler, halmalağır kıvaldık. Sumku biz Hepinize aparışmasınız meken? Yok. Evet қайда gittiniz? Біз оғuğa қайда елап кетіп барабыз бе? Мына біз 29-ында бетінде ұлы байрам бұла бетінде. Сол байрамда буран болмаған, оғылар болмаған деп оғuğa қайдан менен келісі өтедірге кетіп барабыз. Буранбайға gittiniz. Буранбайға, iya. Atı alay bulası, yollar ayrılayındı, biz git bıyakka. Yarar atı. Yollar hayırlı yollar hızga. Amin tuvalet. Bizden şu anın. Sizinle birine gidelim. Basadan beri Biz kayda gitti barahıdır. Biz Buranbay ağayda evlep gidip barabız. Buranlar hoğuk bulmasın deyip mına bayramda ütkərəbiz bitinde. Bayramga günler motor tursun deyip intəbi. Soğa kelişi ötedürge. Hez qayga. Heybetiş. Biz mana Respublika kemalinde ütkəlген ayığa konkursu da bizden Aznağıl ауылы qatnaşqan iştip qaldık da şuna işimizi taşlap yehetlep qaytı yağın qaranıq. Biz de şunda qatnaşıp Allah berhe özümüzün ауылdaşlarga yardım etip yengeu yaulap şuna dep qayttık indi. Şol maksat menen. Rahmat ayda rahmet egin rahmet dürüst kelesiz. Bek dur rahmat sizge. Hezgana oңuşlar yoluguz oң bolğan. Багажникка отыртайық мı? Отыртайық. Ой, рахмат. Otur şöyle. Şunda otur. Таудар араһына һыйынып кына ултырган Азнагыл авылы Тиләүмбәт авыл биләмәһенә карай. Республикала барган конкурста улар былтыр да катнаша. Быел иһә Азнагылдарга муниципаль этапта еңеү яулап, хәзер иһә республика этабында көрәшергә һәм район данын якларга мөмкинселек тия. Авылдың старостаһы Сайфулла Кинябулатов белдерүенсә, Азнагылдар бердәм һәм тату. Конкурс тиктерендә узган сараларда һәр береһе үзен катнаша һәм еңеп сыгылдарына ышана. Bizim mına Təlembet sisəvətine qaraqal adlağı avulu burungu avullardan biri bulup kanala betinde. Şu avulda 63 üy, sol 63 üyden 49'ında kişi yaşay. Şu 49 üyde 750'ye yakın kişi yaşay. 750'ye yakın kişi yaşay. Şulardan 46'ı pensionerlar, 32'i
Türlü возрастта türlü yaştagi ballar okugan ballar betinde kim institutda kim bunda tilembette kalay degan hamak işlep yürüyen kişiler betinde. Бәләкәй булһагыз да, Айык авыл республика бәйгеһендә катнашырга баҙнат иткәнһегеҙ, менә ошо хаҡта әйтһәгеҙ, һөйләп үтһәгеҙ. Ну, қалай деп айтайым екен, үҙебеҙсә тоттоҡ та үҙебеҙҙе күрһәтергә булдыҡ. Ауыл бәләкәй тип торманыҡ, ҡурҡып торманыҡ бит инде. Кешесә барыр йәшәге килә, шуға ынтылабыҙ. Шуға ынтылғас бит инде, төрлө мероприятиялар үткәрәбеҙ, нитәбеҙ бит инде, тырышабыҙ, ҡулдан килә, деп әйтәйем икән. Айык ауыл конкурсы сиктәрендә Аҙнағылда музейҙа асалар. Унда бөгөн ауылдың тарихын сағылдырған материалдар, фотоһүрәттәр, боронғо көн күреш әйберҙәре урын алған. Айык ауылда катнашып ятабыз бит инде. Шуның арҡала менә үҙебеҙҙең ауылда, үҙебеҙҙең ауылдың көсө менән музей яһаныҡ менә быйыл. Ни булһа ла менә бөтөн кешеләр алып киләләр әйберләрен. Ҡуябыҙ, нитеп, рәтләп, матурлап. Музейыбыҙҙа ауыл боронғо хатын-ҡыҙҙарҙың әйберләре һаҡлана. Яуғырҙа ҡалған батырларҙың әйберләре бар. Уларҙы рәтләп ҡуйҙык. Бер мейеш шул алды инде ауыл тарихын. Аҙнағыл ауылында ҡатын-ҡыҙҙар араһында ағинәйҙәр ҡоро уңышлы ғына эшләп килә. Кистәрҙе йыйылышып, төрлө ҡул эштәре эшләп, аралашып, серләшеп, көлөшөп үткәрәбеҙ тиҙәр апайҙар. Беҙҙең был хатын-ҡыҙҙар ойошмаһы 2021 йылда ойошторолдо. Һәм шулай уҡ беҙ был ойошмала 7 хатын-ҡыҙ эшләйбеҙ. Беҙҙең етәксебеҙ Арас Мөхәмәтова Вәсилә апай инде, ул әле эштә. Беҙ инде был ойошмала үҙебеҙ ошонда клубта йыйылып, ошо ағинәйҙәр ҡороноң бәләкәй генә мөйөшөндә йыйылып, төрлө сетерекле хәлдәрҙе сисәбеҙ бит инде. Килеп сыҡҡан проблемаларҙы решать итергә тырышабыҙ. Инде шул ыңғайы беҙҙең ошо ойошма менән килендәр ансамбле ҡуша эшләп килә. Бер-беребеҙгә ярҙам итешәбеҙ, төрлө өмәләрҙә ҡатнашабыҙ, кис ултырырға йөрөйбеҙ. Әле генә ошо арала беҙ СВО-лағы хеҙмәт иткән егеттәргә гуманитарный помощь ебәрҙек. Һалмалар ҡырҡып һалдыҡ бит инде. Төрлө булған сараларҙа ҡатнашырға тырышабыҙ инде. Бик актив. Ололары ла, йәш бала, бәләкәй балалар да ҡатнашырға тырыша ул сараларҙа. Һәр беребеҙ эшләһәк тә, шул эштәребеҙҙе ҡалдырып торабыҙ инде, өй мәшәҡәттәрен дә ҡалдырып эшләргә тырышабыҙ. Ауылыбыҙҙың ошо Айыҡ ауыл конкурсына ҡатнашыуына беҙ бик шатбыҙ һәм еңеп сығырбыҙ тип уйлайбыҙ инде. Был ауылдың исеме Аҙнағыл, әүәл булған аның аты Ҡолсора. Ошо бәләкәй генә ауыл үҙесенән күпме ул ҡыҙҙарҙы осорған. Инде ҡайһылары йәшәй ҙур-ҙур ҡалаларҙа, инде сит ауылда ла үҙ итеп торалар. Берҙе генә лә ауылдарҙы онотмайлар, ярҙам итергә, хәл белешергә ҡайтып торалар. Ауылға йәм, ҡот бөркөп ултырған Ихлас мәсетенән аҙан тауышы яңғырай. Йыл әйләнәһенә бында Ҡөрьән аят сүрәләре, ғәйет намаҙҙары уҡыла. Шуныһы ҡыуаныслы, 2нсе йыл рәттән балаларҙы ислам дине ҡанундарына уҡыталар. Ғөмүмән, изге йорт бер ваҡытта ла буш тормай. Олоһо ла, кесеһе лә мәсеткә теләп йөрөй. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ashabi ecma'in. Allah Teala qoşu bilse hem de bayır bitinde şu avulda aynı avul dip şonda tegeni ütkərgə bolğan inik hem de məsciddə şey oqutullar bara yemakını kişi şey yıla elhamdülillah. Şuğa ne biz öyleybiz aynı avul neyine bara yaxşı. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله 2нче ел рәттән менә балалар белән шөгыльләнәбез, балаларны укытабыз, укытырга тырышабыз инде. Коръән дәресләре бирәбез, намазга өйрәтәбез, хәрефләрне өйрәтәбез, яйлап кына укый башланылар, яза башланылар, Аллага шөкер. İptaşım
Дауыт қайып ауылына, күрші ауылға еріп, физкультура дәрісіне апара, күрәшерге үйреті. Балаларды саққына телефоннан айырайық, телевизордан айырайық деп ішлеген ішінде. Һеҙҙең ауыл халҡы быйыл республика кимәлендә айыҡ ауыл бәйгеһендә ҡатнаша бит инде. Менә һеҙҙең фекерегеҙ ошо хаҡта. Кәрәкме ул бындай бәйгеләр? Бик кәрәк, андый ниләр ойоштырған кешеләренә ҙур рәхмәт. Кәрәк андый нәмәләр. Ауыл халҡы берҙәм, бер-береһе белән кәңәшләшеп, бергә шөғөлләнеп, нинди эш бар, шуны китереп сығаралар, Аллаға шөкөр. Бис мотор итеп апаралар. 2004 йыл Рәсәйдә гаилә йылы дип иғлан ителде. Дәүләттең нигеҙе ныҡлы, татыу ғаиләләрҙә. Шөкөр, Аҙнағыл ауылында ла өлгө булырҙай күркәм ғаиләләр бихисап. Ғүмер үтә тимә, бәрәҙә башын эймәү. Һөйөүләрем ҡалды тимәһин. Беҙ әлегә бергә, беҙ әлегә матур, тик ҡайғылары ғына килмәһен. Ауылдың күрке ул, матур ғаилә ҡороп, балалар тәрбиәләп үҫтереп, ейән-ейәнсәрҙәр һөйөп, күптәргә өлгө булып ғүмер кисергән ғаиләләр. Шундайҙарҙың береһе Рәшит һәм Рәйлә Рыҫмөхәмәтовтар ғаиләһе. Мында кире булып төштөм 80-нче йылда. Шунан бирле менә 44 йыл бергә йәшәйбеҙ. 4 балабыҙ бар, 3 ҡыҙ, 1 малай. Ҡыҙҙарыбыҙ эшләп йөрөйҙәр, улыбыҙ вахта белән йөрөй Сибирҙа. Вахта белән йөрөй. Шунан 13 внучкам бар, 9 внугым, 4 внучкам бар. Аллаға шөкөр. Иҫән-һау йәшәйбеҙ, матур йәшәйбеҙ, Аллаға шөкөр. Ҡыуанам йәшәгәнгә. Иптәшем белән әйбәт, татыу йәшәйбеҙ. Оло ҡыҙым Стәрлелә йәшәйҙәр. Медицинский училище бөтөп, шунан нигә керҙе? Фармацевтка керҙе, фармацевтический институт бөттө. Ошоғында аптекала заведующий булып эшләй Стәрлелә. Кейәүем вахта белән йөрөй, Сибирҙа йөрөй кейәүем. Тоже 3 малайлары бар, 3 малай. Икенсе ҡыҙым мына ауылда, ниҙә эшләп йөрөй инде? Комплекста. Ниҙә? Прогресста эшләп йөрөйҙәр, прогресста. Аның да 3 балаһы бар. Аныһы минең менән тора, тормош иптәше юҡ. Шунан 3-нче улым Ишембайҙа йәшәләр. Алар вахта белән йөрөй тоже, вахта белән йөрөй. 3 балаһы, 2 ҡыҙ да 1 малайы бар тоже. Шунан 4-нче ҡыҙым Тәүәкәндә йәшәйҙәр. Кейәүем ниҙә? Пожарныйҙа эшләй. Ҡыҙым өйҙә ниҙә? Декретныйҙа ултыра. Матур тормош юлы үткән, балалар үҫтергән, бөгөн иһә йәштәргә аҡыллы кәңәштәрен биреп, һәүәтемсә генә ғүмер ептәрен барлаған инәй олатайҙар да күп Аҙнағылда. Әңгәмәсебеҙ Разыя инәй Сәлихова уҙған ғүмергә зарланмай. Бөгөнгө көндә 18 ейән-ейәнсәр, 11 бүләсәр өсөн иң ҡәҙерле өләсәй, ҡәрсәй ул. Мин йөрөйөм. Бергә яратам. Кешенән ҡалғым килмәй, йәшләрҙән дә. Килен белән икәүләп төшөп китәбеҙ. Улым Алла үрсәмне хәҙер эштән ҡайта инде 20-һенә. 3 балабыҙ Уфала. Мин мында шул килен булып 67-нче йыл төштөм. Былай яраттылар. Бейемнәр ҙә яратты. Әле бабай ҙа яратты. Һин ергә һауаға ҡарап атлайһың, ергә ҡарап атламаһың. Нисек тәгәрәп китмәйһең ул тип торғайны. Һиңә 3 йәше тулмаған көйөнсә 3 бала тап. Үҙем, нимә генә тип әйтәм инде, кәкере генә ябыҡ ҡына булдым бит ул мен. 24 йәшемдә бында килеп, мына шулай дип Аллаға шөкөр инде бейемнәр булай барыһы ла яраттылар мине. Нисек өлгөрә икән, балалар ла таҙа. Төшәләр дә йүгереп китәләр тип. Үҙем дә әрһеҙ булдым, балалар да әрһеҙ булдылар инде, үҫтеләр. Хәҙер нимә тип әйтәһең инде? Бындағы
хәзер теге зур кызларым пенсияла бит инде Мәләүздә минең 6 кызым, 2 улым булды. Менә 70-нче елга улым гына юк инде. 70-нче елга улымның 2 кызы булды. Кызларым да күйәүгә иртә сыктылар. Малайлар да иртә алдылар. Зур Илфатым бана Илнурым бит инде. 22 елга тулмагайна. Атай булганда йөземә кадерлек китермәнләр. 21 yaşımda tevgirimden kaldım, bundan 40 yaşımda kaldım. Belekes kızım 4 yaşıyla olmaygana kaldı. Barında başlık ödleytip, tuylar yapıp, beyimler da biz tuğanlık tuğmasalar katnaşıp, anan hazır uydubezikilerine biz bir tuyluk bulduk da koyduk. Рамадан ағай менән Мәрхәбә апай да авыл тормышын үз итеп, күпләп мал тотып, бакса үстереп гомер итәләр. Каты авыргандан һуң Рамадан ағай төрле үләндәр ярдәмендә аякка баса, ураза тота башлай. Иң яхшы дава үз ереңдең ризыгы тыйыл. Рамадан ағай, һез шундай уңган гаиләләрнең бере дип ишеттек. Белүбез, һез мал да тотаһыгыз, бакса үстерәһегез, менә шул хакта һөйләп үтәгез инде. Дары үләннәре китабы эзләп, шул һавыгырга тырыштым инде үземсә. Дава эзләп. Шул дава үләннәрен апкатып үстереп, Şurada Galadeni деген Пол Бректен Şurada Galadeni деген китабын алып оқығанымда, шунан Пол Брек бойынша Галада айтып, соңынан ураза тота башланым. Ул вакытта уразаны 2006 жылдан бери тотам. Ул вакытта теге Новостан гына иште беләбез, что пост урада башланды дип, мусульман илләрендә. Алай информация юк иде бит инде. Вообще безнең нидә. Газет журналларда бергәдәләр. Бына авылыгыз шундай зур изге ният менән бара, шундай зур конкурста катнаша, һезнең фикерегез? Булай конкурслар кирәк, конечно. Ул халыкты яхшылыкка әйдәй бит инде. Аты хәзер авылларда эш булмагач, халык бик эскелеккә бирелеп китте бит инде кайбер авылларда. Бу бик һәйбәт адам. Азнагыл авылынан Афган һугышына алынган типһә тимер өҙөрлөк көсле заттар араһында Сәлихов Фуат Ишдәүләт улы була. Бүгенге көндә ул әсәһе Мәстүрә инәй менән яшәй. Шул хакта һөйләп үтәгез инде. 1925 елның 9 ноябрендә ошо Азнагыл авылының призывательлегендә. Шан эдиккә хәзер Туркменстанский война округтан шунда учып күттем инде. 3 ай самаха. Шан 1926 елның 6 февралында Афганстанга кирдем инде. Шул 2007 елдан 20 нишаны кайтып биттим инде. Шу авылда тудым, шу авылда нужнасында урдым, кайгысында урдым, хәсрәтендә күрдем. Балларымды асрап үстереп, һәйбәт җиргә килеп сактам. Аллага шөкер, балларым акыллы. 2 кызым, 4 улым бар иде, бере үлде. Балларыма хүз юк, кызлардан да артык Алланың бергән шөкер. Менә улымдан эргәһендә яшәп ятам. Малыбыз да бар, дөньябыз да матур. Шул дөнья тыныс булсын. Бар булайык, бай булайык, һаулык, сәламәтлек кирәк. Менә улы буын вәкиле буларак, хәзерге заман яшьләренә нинди теләктәр әйтерегез? Матур булсыннар, шәп булсыннар, һау булсыннар, сәламәт булсыннар, дөнья тыныс булсын, батшаларга миһербанлык бирсен, эшләп торсыннар, уңышлары уң булсын, балалар сагаларын изгелеген күреп яшәһеннәр. Һәвәтемсә генә яшәп яткан авылдар тормышын яньләндереп ебәрүсе бер сара ул Айык авыл конкурсы. Буны без узган елдарда республика конкурсында еңеү яулаган Сәлих, Исем, Бикбулат авылдары мисалында ла асык күрдек. Бына быел Азнагылдар да үзләренең әүземлеге менән хокландыра.